Mayap a yabak pu. Ngeni pung kayabakan, pagmasusyan taya ing solemnidad ning kabanal-banalan a pusu nang Jesus. Talakad ta pu at ikanta taya ing dalit a pamuklat. Heart of Jesus, meek and mild, hear, oh, hear thy feeble child. When the tempest most severe, Heart of Jesus, here sweetly will rest on thy sacred heart. Never from thee, oh, let us part. Heal then thy loving children's prayer. Heart of Jesus, Heart of Jesus, hear. Amen. At keka antimurin. Yagkas taya ngening miyagnanagnan ing kapanisian. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan karing taung mayap a pilubluban. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, pasalamatan da ka, pauli ning maula mung ligaya. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, Ginung Anak a Bugtung Jesucristo, Ginung Dios, Kordero ning Dios, Anak ning Ibpa, ikang milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Ikang milalako king kasalanan ning yatu, tanggapan mu ing dalangin mi. Ikang makalukluk wanan ning Ibpa, pakaluluan mu kami. Uling ikang bukud kasantu-santusan, ikang bukud Ginu, ikang bukud kakatas-katasan, Jesucristo, kagum ning Banal Espiritu, king ligaya ning Dios Ibpa. Amen. Manalangin tamu. Pakipangadi tala king kekatang misa ngeni, king piyesta ning kabanal-banalan a pusu nang Jesus, ing ding grupung apostolado ning panalangin, antimurin ing pamilya nang Ami at Pompey Cueva, at ing pamilya nang Per Galang. Pakipangadi tala naman ding kapatad tamung magpasalamat king karelang tinggap a regalu ning bie, regalu ning kebaitan, di Rosalinda Luna, Luis Marie Ocampo, Pompey Gabriel, Miguel Gabriel Cueva, at Romeo Soriano. Pakipangadi tala naman ding kapatad tamung meyangu bie, di Jose, Milagros, Josefina, Maria Teresa, Constancia, Honorata. Malugud no sanang tanggapan ning Ginu king keyang kayarian. O Ibpa ming mayupaya, magtamasa kami karing kalam ning lugud a tinggap ming sisibul king pusu nang Jesus a kekang Anak. Ibuklat mu sa ring pusu mi, ban makapakirake kami king keyang bie, at isundu mu ke sanang panuanan king keyang lugud. Iti ngan aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Espiritu Santo, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru nang propeta Osea. Liguran ke ing Israel, kanitang anak ya pang malati, at manibat king Ehipto, inaus ku neng anak ku. Makanyan man, aku ing tinuru kung Israel, ban mabiasa yang lumakad. Kinunan ke karing kakung takde, makanyan man, e ra pepakandanganan ing ingat a depat ku karela ngan. Linapit ku la kanaku king mitmung lugud at pakamal. Kinua ku la at linapit king salu ku, dinuku ku ban pakanan ku la. E na ipaintulut ning pusu ku iti. Tutung masapsap ing lugud ku keka. E ra ka parusan king mua ku. E ku ne miyuman sintangan pa ing Israel. Uling aku, Dios ku, at e ku tau. Aku, ing banal, atyu king libutad yu. E ra kayu datangan king mua ku. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Akung kaligtasan. Nung makananung makayabsi tula, ing danum king mawa, makanyan lang tumula, ring memalen ning Dios, potang ligtas na la. Matula kung saklung danum karing sibul ning kaligtasan. Pasalamat ku king Ginu, maus ku king keyang lagyu. Ibalita yu karing sablang bansa ing depat na. Ipamalita yu bang miparangalan yang lagyu na. Matula kung saklung Banal nang Dios ning Israel, at manuknangan ya busal ning keyang memalen. Matula kung saklung danum karing sibul ning kaligtasan. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Efeso. Aku ing pekamababang liliuri karing pinili ning Dios. Makanyan man pigkalub na ning Dios kanaku ing obrang iti. Ing ipanaral ku karing pagano ing mayap a balita tungkul king alang angga nang kanuanan a malyaring atagpuan kang Kristo. At ipalino ing sablang bage nung makananu nang depatan ning Dios ing lihim nang kapagnasan. Maluat na namu ring lilihim iti ning Dios a miglalang king sablang bage, bang king kapamilatan ning Iglesia, mipakilala ngeni karing pamuntuk at karing kayupayan karing banua ing alang anggang kabiasnan ning Dios a mipabalu king miyayaliwa nang aske. Makayagpang iti king alang angga, king alang angga nang parasan a keya na naman tiparan kang Kristo Jesus a kekatamung Ginu. Uli na ning pangayagum tamu at pamanalig keya, timawa tamu't panatag a lub, makalapit king Dios. Uli na niting sangkan, sisiklaud ku arapan ning Ibpa, a panibatan ning lagyung Ibpa, king balang pamilya, king banua at yatu. Ipanalangin ku keya, agpang king maragul nang kalam, king pasiknangan na ing bie yung espiritual, king kapamilatan ning keyang Espiritu. Manuknangan ya sa i Kristo karing kekayung pusu, king kapamilatan ning kekayung pamanalig keya, ban king pamanyamut yu at pamanurumpakan king matibe lugud, malyari yang aintindian, kambe ra ding pinili ning Dios, nung nu anti degulan ing lugud nang Kristo. At akilala yu sana ing lugud a e na abut ipamasala ning kaisipan, ban mikapmuan kayung lubus king sablang ganap a atyu king Dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad ta pu ban parangalan ing mayap a balita. Seek ye first the kingdom of God and His. Ya kekayu. At keka antimurin. Pamipasiag king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Aldo na ning pamagsadia kanita, ban e la manatili king krus ding bangke king aldo na ning Sabat, ing Sabat a ita kapagmasusian yang e karaniwan, inawat da ring Judio kang Pilato king paklian da la puad ding mipaku king krus, inya dinatang la ring sundalus at pikli da la ring puad daretang aduang kayagnan nang mipakung Jesus. Dapot inyang linapit la kang Jesus, e ra la pikli ring puad na, uling ikit dang mete ne. Dapot tindus ne katalindikingan ning metung karing sundalus at biglang linwal ing daya ampon danum. Ing manakit kaniti ya ing patutu, tutu ing sasabian na at balu na king katutuan ing sasabian na, ban maniwala kayu. Mepalyari iti ban matupad ing sasabian na ning kasulatan, metung man karing butul na alang mepakli o alang mapakli. At sasabian na naman ning aliwang kasulatan, tangalan de ring tau itang tindus da. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu. Mayap a abak pu. Sanu pu ing sign o tanda na ning lugud? Potang lalawen tala pu kareng drawings, kareng caricatures, ing pung lalawen da pung sign na ning lugud, yapin pu ing, makananu ne kasi keng sign ne pu kanu ning lugud. My question is, is that the real sign of love? Para kanaku, aliwa ya. O yan pu ing sign na ning lugud. The cross is the sign of love. Maybe ginamit neng Jesus ing pusu. Uling pane neng gagamitan ing pusu, the center of our self is the heart. Anya pensa, king pusu manibatan ing karokan, ngana, king pusu mu naman manibatan ing kayapan. Anya, ginamit neng Jesus ita, pero nung surian me, king pamibie-bie nang Jesus, angga king babai na mamusan kong krus kareng misteryu, ne? Itang makanta, tang krus la king bie yu. Sobra la kabayat. Ita makanta. So, nung lawen mu, ing krus, ing tutung simbulu na ning lugud. It is the real sign of love. Anya, king kekatang ebanghelyu ngeni, atin ya pa metung a pepalto ing writer. Itang tindus da king kayang katalindikingan. Binagus kanu ing danum ampon daya, symbol of the baptism, that is the water, and the blood, the symbol of the Eucharist. Ne? So, ita pu ing kekatamu pung nya pensa ing krus a yan, miligtas tamu. Kapamilatan na ning kamatayan nang Jesus king krus, tinggap taya ing kaligtasan. Anya, pota pung mangabit kong krus karing kuartu na da ring bale yu, sana ganakan yu nung makananu na kata kaluguran ning Dios. Ing taung makakilala king lugud na ning Apung Ginu king bie na, tau yang mapakumbaba, tau yang makakilala king alang sawa nang lugud ning Apung Ginu. So, mangabit ko sanang krus karing kuartu yu, karing bale yu, uling kadalasan, e taya siguru apapansinan ing lugud, o kaya uling alang anya anu ing lugud na ning Apung Ginu keya, keka. Ne, sana makananu na kang kaluguran. That is one. Second, siyempre, managkat ya naman i Jesus. Nung makananu na kang liguran, makanyan ka naman sanang mabiasang lugud. Express mu, pasiag mu ing lugud mu. E mu kaya, nune karing kapara mung tau. Paramdam mu nung makananu mu la namang kaluguran ing Apung Ginu ampo ing kaparang tau. Tandanan tamu pu, ing tutung tanda o palatandanan ning lugud, aliwa mu pu itang hugis pusu, nune ing krus nang Jesus. Amen. Panalangin ning balen. Pakamalan kung kapatad, manalangin tamu para king Ibpa ning pakalulu at king Dios ning sablang pamamatula. Mibuklat para kekatamu king pusu nang Jesus karing alang anggang pibandian ning lugud. Nga tamung sumabik keya, Pusu nang Jesus, pakaluluan mu kami. Pusu nang Jesus, pakaluluan mu kami. Para king banal a Ibpa, para karing obispo at ding sablang pastol ding kaladua, masigasig la sanang magobra para king pag-arian ning Dios keti king yatu, kambe ning maragul a lugud at lubusan a pamagtagulaling. Ipanalangin ta king Ginu. Pusu nang Jesus, pakaluluan mu kami. Para karing sablang pari at para karing sablang relihiyosu, ikonsagra ra sana ing kabilugan dang bie king sagradung pusu nang Jesus, ing sentru ning dibinung lugud a mikatawan tau. Ipanalangin ta king Ginu. Pusu nang Jesus, pakaluluan mu kami. Para karing kekatamung pamilya, ban ding sabla rang galame, akua rang atalus ing lugud nang Jesus king balang metung karela, at mibie-bie la king tune lugud at pamanintindi king metung at metung. Ipanalangin ta king Ginu. Pusu nang Jesus, pakaluluan mu kami. Para kekatamu ngang makatipun keti king lugud nang Jesus, ba tamung akamtan ing tetagan, sumisi karing kekatamung kasalanan, at akit ing lugud ban gawang kapamayaran para karing palpikasala. Ipanalangin ta king Ginu. Pusu nang Jesus, pakaluluan mu kami. Ngeni, aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. Ing aldo iti, aldo ya namang pamanalangin at pamagtagulaling karing pari. Today is a day of consecration and prayer for priests. Sana pu pakipangadi yu kami, ne? Sana salese kami maging matinu ke pangapari. Gampanan ming masalese ing katungkulan mi anting pari. king mitalaga kekami. Sana bilang pari, lalu ming paramdam ing lugud nang Jesus karing talasuyu o karing bisang sumuyu king Dios. Ipanalangin ta king Ginu. Pusu nang Jesus, pakaluluan mu kami. Kunin at tanggapin ang alay na ito, mga biyayang nagmula sa pagpapala mo. Tanda ng bawat puso, pagkat inibig mo. Ngayon'y nananalig, nagmamahal sa'yo. Tinapay na nagmula sa butil na trigo, pagkaing nagbibigay ng buhay mo, at alak na nagmula sa isang tangkay na ubas, inuming nagbibigay lakas. Kunin at tanggapin ang alay na ito, mga biyayang nagmula sa pagpapala mo. Tanda ng bawat puso, pagkat inibig mo. Ngayon'y nananalig, nagmamahal sa'yo. Talakad ta pu. Manalangin kayu, kapatad, ban ding kekatamung daun deting tinape at alak, matampang tanggapan no ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Ginu, lawan me ing pusu nang Kristong kekang Anak, a mitmung lugud kekami. King uli ning keyang lugud, tanggapan me iting Eukaristia at patawaran mu la ring kekaming kasalanan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Ing lugud nang dakila, ya ing meging dalan para idaun na ing keyang sarili alang-alang king kaligtasan mi, inya mitas yang mipaku king krus. Ibat king katagiliran nang metandus king sundang minagus ing daya at danum, at kapamilatan na niti mayayaninag ya ing kekang iglesia. Ing iglesia mu ya pin ing meto yatu a tinanggap king pusu ning kekang Anak, pusung pagsakdalan da ring tau, pauli ning lugud na. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Lain makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, ngaming sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu, Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Ginu ku at Dios ku. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, binye ne ing kalis karing keyang disipulu, ngana: Tanggapan ye iti iko ngan at minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Ipasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Dying, you destroyed our death. Rising, you restored our life. Lord Jesus, Lord Jesus, come in glory. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami ngan anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king metung yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco, ing kekaming Papa, at i Florentino, ing kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, kayabe ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. Anting metung a pamilya, pangadyan taya itang panalangin a tiru ning Ginu kekatamu. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang maninaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit tamu pu ngening mikakametung ta king kapayapan. Kapayapan pu kekayu. Kordero ning Dios, a milalako karing kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Kaluguran kung kapatad, oyni i Jesus, ing Kordero ning Dios, ing milalako karing kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramentu. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramentu, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Pusu mi megawala para keka, O Ginu, balisa la, wa balisa la, ika mu ing karatunan da. Ginu, ke Manalangin tamu. Talakad ta pu. O Ibpa ming malugud, katmuan na ke sanang lugud niting sakramentu, ilapit na kami kang Kristo a kekang Anak, at saupan na kaming makakilala keya karing kapara ming tau. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Bukas pu, magumpisa ne ing nobena. para king piyesta nang Apung San Luis, ning kekatang patron, ne? Nya, ala ta pung misang abak, alas 5 ya pung gatpanapun. So, itang 4:30, magumpisa ya pu ing nobena, pamagnobena para kang Apung San Luis. Kaybat pu, kayari na ning nobena, magumpisa ya pu ing Santa Misa. So, sana pu makapakiabe tamu, nung e ko man pu makasimba, ita pung live streaming tamu, available ne man every day, starting tomorrow, kareng bisang makipagnobena. Okay? So, ulitan ke pu, bukas, magumpisa ya pu ing nobena nang San Luis, ing kekatang patron, 4:30, nobena, then Santa Misa. Bala ya pung alas 5 kanyan, e. Agyang pangabukas tang Domingo, alas 5 ya pu ning gatpanapun. 4:30, pamagnobena, 5, misa. Then, Lunes angga pung Domingo kanita, makanyan ya rin. Itang 21, ing kapiestan naman, deng misa tamu alas 6 ampong alas 8 ning abak. Kaybat pu itang gatpanapun, alas 5 ning gatpanapun. So, oren pu ring schedule tamu. At mipaintagun mu naman, bukas piyesta na pu ning kalinis-linisan a pusu nang Maria. O ausan ta king Kapampangan, o English pala, Immaculate Heart of Mary. Ya pu ing piyesta na keng bukas. So, ya pung maging Santa Misa tamu pu para king kapagmasusyan ning Immaculate Heart of Mary. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ume tana at isundu ing pamanuki king Ginu. Salamat king Dios. Listen.